Ахь пурба делча, дуккха а хӀо даг чохь а хӀумаш дара сан тховса, хӀо хазачу синкъерамехьа дӀадийца. Пурба дуй суна? Пурба ду хьуна, вистхила. Баркалла, Дела реза хила. Дикка дона ойла еш ладогӀара дехар ду ас хьоьга. Дешнех гӀишлош йина, дуйнах царна тхов баьккхина, эшпех бахам гулбина оцу хьолах хьайн иштта эцай керта йола ца боху ас хьоьга. Хазачу къамелах Ӏеха а лой, ца езачу ден суна тховса дог делле, сихаллехь жоп лой, галъяла ца боху ас хьоьга. Кога кӀажа хьовзийча гӀамар лаьттахь ай шовдан хьоста доккху бохуш тховса нахана хьалха хьуна дан дозаллаш дац сан. Акхачу хьанийн варшкахь къизачу экханаш хӀитто сайгахь майралла ю ца боху ас хьоьга. Я гардине яа ма дешнаш ду уьш. Сий долчу наха со шайна хьалха а вогӀуш, юкъарчу хьаштана со шайна хьалха а вогӀуш, сан дашах лаам бина, сан гӀуллакхах лаам кепбина, цӀарна цӀе яххана со я хьекъал тӀехь хьена стаг ву ца боху ас хьоьга. Нехан дерг дош долуш, нехан берг бахам болуш, сой мел ледар стаг валахь, сай долчун пусар деш, сай дерг лардеш, доккхург даггара а долуш, луш дерг хьанала а долуш, карадеанчун алхьамдулиллахь олуш, карардаьллачун байтамал олуш, нехан тоделлачун жолам олуш, бӀаьсте яьлча тӀаьххье ӀадогӀий хууш ву хьуна со, хадишта. Вахар ирс долуш хила хьан, ирс тешам болуш хила хьан бохуш, оьжучу дас-нанас кхиийна нагахь санна хьуна хетахь къонах ву хьуна со, нагахь санна хьуна хетахь нах болччу магӀарера стаг ву хьуна со, хадишта. Ну, бакъдерг ала деза, мел дукха дечу кхин тилларх кхерч бац сан бохлуш. Пхьор-мерза кечдарх чам бац суна хаалуш. ХӀара тайпа синкъерамаш дӀакхехьарх яса а дац сан къерлуш. ХӀара хьуна гуш долу хӀо декъа тӀехь долу ши куьг санна, вовшийн догӀна хьовсе хила аьлла ду-кх бусалба ши адам гӀо деш хила аьлла. Хьайна дезарг хьайн бусалбачу вешина дезе хаалахь аьлла-кх вай кхоьллинчу Дала. Делахь, хадишта. Аса хьайга дийцинчу къамелан хьо суна реза яцахь, бакъдерг хьан алий дагаш цӀе йиллахь, хенан йохалла и дӀаятар ло хьуна. Нагахь санна ас дийцинарг дукха хеттехь, къинтӀера ялахьара хьо, ас дийцинарг хьайна дика хеттехь, орцах ялахьара хьо. Ткъа хӀинца оцу хьан жимачу эгамеша даге хьажа хир ву-кх со. ХӀун боху те оцу хьан жимачу даго, хадишта? Корта хьовзош хаза дийцехь, дог Ӏехош говза дийцехь, жималийн дахарх тешна, тховса жоп дала сихлур яц со. Дахар а, нах а бевзачул сайн ненах дага а яьлла, хьо реза велахь, жоп вай юха вовшах кхеччахула лур ма дара ас. Баркалла, Дела реза хила. Суна дан хуур доцу сий а оцу веза хин волчу Дала лаккхарчу барамехь совдоккхийла. Делахь а вай юха вовшах кхеччехь, хьан жоьпе ладоьгӀуш Ӏийр ву-кх со, кӀентий. Безаман айкх ваьллачохь ас шайн хан яйарна.